Il joue à l'arrière, là. Extrait. C'est pareil, le mec. Non, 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 non. Accélère, allez, accélère, accélère. Dessus, dessus. Allez, allez, allez. Voilà. Arrête, arrête, arrête. À gauche, à gauche. À gauche. Tout le monde à gauche. Et vous le respectez, il faut pas respecter. Bien, Mousse. Allez, Mousse ! Le drapeau. La touche, c'est fini. Non.